Gece herkes uyuduktan sonra odada yalnız kalmıştım. Her şey sessizdi. Ta ki duvardan hafif bir tıkırtı gelene kadar. Önce önemsemedim. Belki borulardı. Ama tıkırtı düzenli hale geldi. Sanki biri içeriden duvara vuruyordu. Sonra aniden durdu. Ve çok net bir ses duydum. "Işığı açma." Donup kaldım. Kalbim o kadar hızlı atıyordu ki nefesimi duyuyordum. Kendime halüsinasyon dedim ve ışığı açtım. O an her şey sustu. Ama ertesi gece daha farklıydı. Bu sefer ses çok daha yakındı. "Neden açtın? Artık seni görüyoruz."